Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, kona-ba Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2022, Parlamentu diskute halo didi'ak no aprova lai mak entrega ba Prezidente Repúblika hodi haree. Prezidente Repúblika hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata presta omenajen ba saudozu sira iha Osuáriu Likisá, Kinta ne'e. Parlamentu Nasionál sei diskute, naturalmente ke sei diskute halo di'ak, diskute halo tasak ba. Depois mak sei aprova haruka ba Prezidente da Repúblika, i Prezidente da Repúblika sei uza nia kompeténsia rasik para atu bele deside kona-ba orsamentu. No mós kona-ba apoiu ba jornalista sira ne'ebé halo knaar iha liña frente iha situasaun pandemia COVID-19 nia laran, Prezidente promulga ona. Jornalista sira-nian, prontu, ne'e kona fali ba ida be frontline nian, entaun ne'e ha'u promulga tiha ona iha tempu kleur. Importante agora, prontu, ne'e maka ne'e governu implementa de'it. Biban ne'e, veterana Madalena Bidau, Código Kesian mós ho esperansa katak ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 ne'ebé mak Parlamentu diskute, karik aprova orsamentu refere uza ho loloos. Debate remata, atu hatún mehi rurál, tenke hanoin didi'ak. Hanoin didi'ak, buka matadalan ida ne'ebé maka bele regula osan di'ak. Se kuandu naran-naran de'it maka osan mai sei kaer hanesan rai hena, mai didi'ak rau tinian, servisu sei la la'o. Ne'e ha'u la'ós dehan haree ho matan tiha ona, maibé ha'u-nia hanoin nu'udar veterana tenke estuda buat barak. Saida mak ita halo di'ak ba nasaun, iha ukun rasik an ida-ne'e presiza duni orsamentu. Mas orsamentu mak ita kumu nia la metin, la bene liman tan ne'e, maka orsamentu ne'e folin sei la iha. Husi munisípiu Likisá, Emerenciana Pinto, STL News.